Ndasubiye kubaha mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwe mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abadukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika ijya nino muri leta zunze ubumwe z'abanyamerika. Mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari ngaho ku mugabane wa Aziya. Mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri n'imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone, hamuca ujya ngaha iburyo urafyona no kako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dushikiriza bize bigushika ku mwanya ku mwanya. Amakuru agezwe kari karavugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuba nabi cane mu mugambwe wa CNDD-FDD. Ni mu gihe hariko haravugwa amakuru ariko nkuko bavuga urukurukuru niyo nkuru. Ibiriko biravugwa mu mugambwe wa CNDD-FDD ntago bisize ibiriko biravugwa mu mugambwe wa CNL. Ibijanye n'imigambwe ngaha mu gihugu cacu Burundi muri politike niyo makuru tubazaniye. Colonel Reveriyano Ndikuriyo rero akaba abandanya kumaramara mu gihe atariko arashika kuvyo yipfuza gukorera umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Amabanga ariko araja hanze, amabanga ari kuja ahabona, ivyo umukuru w'igihugu bariko baramugambanira ubugambanyi bukomakomeye cane. Mu misi heze mwarumvirije abari batanguye kuvuga ngo hari kudeta yategurwa. Iyo kudeta ikaba ivugwamwo ibihangange bikomakomeye cane. Mw'ivyo bihangange harimo Colonel Reveriyano Ndikuriyo ndetse na Prime Niyongabo. Akaba rero kuri ubu ngubu Ndayishimiye ico ariko aragerageza gukora cane gukomeza urwego rw'ubutasi rudafatiye kuri abo bagabo we nyene ubwe abo yishirira ko bagenda kumutatira muri service nyene dorance nyuma mu bujejwe ubutasi amaneko ngaha mu gihugu cacu Burundi. N'urwego ruriko rurakora cane, ariko abo ngabo ngo bari gukora cane nabo mukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye we nyene ubwe yishiriye ko, kuko ngo abo yari bushire ko bari ibihangange vyari bisanzwe bikorakorana nabo bagabo batagomba kuza baramushikiriza raporo zose canke amakuru yose uko ayakeneye. Ivyo rero nibiriko biravugwa ko Varisito Ndayishimiye yashizeko za maneko kuri Colonel Reveriyano Ndikuriyo, akaba arizo zigenda zimuzanira amakuru akeneye yose canke amakuru yipfuza yose kugira ngo abandanye agira ico ashitseko. Amakuru rero ariko aravugwa ngaha nuko Colonel Reveriyano Ndikuriyo ngo yoba yagambanye na Prime Niyongabo kugira ngo bagire igikorwa bakoze gikomakomeye cane gishobora no gushira Ndayishimiye hasi. Mu kutahura ayo makuru rero Varisito Ndayishimiye yaciye yabimenya kare, aca arabitanga abamenyesha ko ivyo bariko baragamba vyose yaciye abimenya. Avuga ko buri umwe muri abo ngabo bipfuza kumutembagaza ku butegetsi, baserukira bose canke abo bari kumwe mu magrupu yabandanya gutegura kungeni bamushira hasi, yaciye abimenya kare agaca avugana atumiza abo bose bariko baragenda bamugambanira, aca abatumako intumwa. Izo ntumwa zabo zatunguwe no kuba ari bamwe mwabo bari bapanganye ko bagomba gushira Ndayishimiye hasi, ariko bagasanga yatahuye uwo mugambi wabo kare. Bamwe bakaba bavuga ko rero Prime Niyongabo agomba kuvanwa muri ayo mabanga yo gutwara igisirikare c'u Burundi niba ageze aho yipfuza gutembagaza canke gufasha abatembagaza ubutegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Varisito Ndayishimiye ivyo agenda bivuga mu marenga naho atavuga abo bose, ariko akagenda yerekana ko hari benshi bamugwanya, benshi batipfuza ko hari ico yashikako. Abo nta bandi ngabo ariko aravuga nabo bagabo b'ibicocoro bo mu mugambwe wa CNDD-FDD. Colonel Reveriyano Ndikuriyo aripfuza cane bikomeye ikibanza co kuba umukuru w'igihugu, akaba abona ko kuba ngo yarabaye uwutwara umugambwe wa CNDD-FDD ngo vyose bishoboka ko ashobora no kubona ikibanza co kuba umukuru w'igihugu. Bamwe rero
bashitsa ko ayo majambo baca bababwira ngo bahebe inyumviro mbi canke intekerezo mbi zo kuja gutembagaza ubutegetsi, zo kubangamira umukuru w'igihugu. Murazi ko bagiye bavuga ko hari bamwe mu mugambwe wa CNDD-FDD batariko barafasha umukuru w'igihugu, ata abandi bariko baravugwa n'abo bagabo nyene. Reveriyano Ndikuriyo yarafatanwe amahera menshi, yaciye aja kuyanyegeza ku makonte ya CNDD-FDD. Umukuru w'igihugu ivyo nivyo agwanya, ahejeje kubitahura injyane zaraciye zaduka ngaho mu mugambwe. Bamwe mu bari bahaye ayo mahera bayahaye Colonel Reveriyano Ndikuriyo ngaje kuyabanyegereza ngaho kuri ayo makonte, mu nyuma zace aja kuyabikuza yongera yakure ko ayabasubize bagarukanire. Nabo batanguye mu kwanka umukuru w'igihugu, bace baja muri ako kagwi kagwanya Ndayishimiye rero ivye bikaba bibandanya bikomera cane, mu gihe Colonel Reveriyano Ndikuriyo yofata abagumyabanga akabahenda, akaba abereka ko ari we mwiza kurusha Ndayishimiye, ko Ndayishimiye atipfuza ko batera imbere, mu gihe ariko arabanyaga, ariko arahomvya amahera yabo. Mu gihe rero Ndayishimiye yobandanya gukora ivyo, abagumyabanga nabo bazobona ko mu vy'ukuri ari we kibazo, ko umwiza yoba Colonel Reveriyano Ndikuriyo ashigikira ubwo busuma bwo kwiba abanyagihugu. Mu mugambwe wa CNDD-FDD rero ibintu siho vyayangaye honyene, no mu mugambwe wa CNL murazi biriko biragenda bivugwa ngaho muri uyo mugambwe. Baraciye birukana bamwe bacitsemwo, abandi bariko baravuga ko bagiye kwandikisha CNL nshasha. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, Martin Ninteretse yaciye ahagarika ibikorwa vyo muri uyu mugambwe. Ivyo rero bikaba vyibonekeza ko mu gihe hatogize igikorwa, ibintu bishobora kubandanya biba bibi cane ngaha mu gihugu cacu Burundi, imigambwe igasambuka, igatera indyane zikomakomeye mu bene gihugu. Mu gihe hariko haritegurirwa amatora yo mu mwaka 2025, ayo matora hakaba hariko haribazwa abazoserukira iyo migambwe mu gihe yoramuka icanacanyemwo igasambuka. Biribonekeza ko rero abo bagwanya Gwasa boba ngo baratumwe n'uyu mugambwe wa CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe utipfuza ko CNL yakomera yotera kabiri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo nibigenda bigaragazwa n'abanywanyi b'uyo mugambwe wa CNL, ndetse bamwe bakaba basaba kuguma bafatanye mu nda ko ibiriko biragenda bivugwa atari vyo, nta kuri kurimwo. Mu makuru yahera bari batanguye kuvuga ko Gwasa yatorotse igihugu, ariko yaciye yongera agaruka ngaha mu gihugu. Bivugwa ko rero yari yagiye mu bikorwa vy'umugambwe vya misi yose ayama atunganya. Umushinga amateka Agathon Gwasa kuri ubu ngubu akaba ari ngaha mu gihugu c'u Burundi. Gwasa yaravuze ko atazosubira guhunga naho vyogenda gute, azohangana ari ngaha mu gihugu, kuko yarahunze aja mu bagwanyi, aja mu nyeshamba, ibikorwa vyose yarabigize, ariko ntago yigeze ashika ku kibanza co kuba umukuru w'igihugu, ari naco barondera ko CNL yotwara canke yoramutswa igihugu nayo ikaja ku butegetsi. Arabona ko rero politiki agomba kuyikorera ngaha mu gihugu, ntavyo gusubira guhunga nkuko Gwasa yaciye abivuga. Cabikora bamwe bavuga ko naho Gwasa yaciye avuga uko vyose nta kintu kidashoboka, uko yahunze na kera n'ubu yasubira gahunga mu gihe yoba ashaka gukiza amagara ye. Harimwo abavuga ko Gwasa ashobora kuba hari umugambi wo kuzomugandagura, ndetse canke batomugandagura bakamuta mw'ibohero, ivyo vy'amatora bikazoba apfunze. Ivyo ni ibiriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi mu bijanye na politike. Naho mu mugambwe wa Sawanya Frodebu nawo ukaba watanguye ikoraniro kaminuza, rikaba ryatanguye kuri uyu wa gatanu, rikazomara iyi weekend yose, rikazohera ku munsi wa Mungu ku Cumweru. Niho iryo koraniro kaminuza ry'uyu mugambwe wa Sawanya Frodebu rizokwama rihera, kuko ryaratunganijwe, ryaranatanguye, ririko riraba muri ano magenekerezo muri iyi weekend.
Ngaho rero niho duciye dusozera aya makuru twariko turabashikiriza mu bijanye na politike mu biriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Rero mwiba ukoresha ururimi rw'icongereza wafyonda sabone, woba ukoresha ururimi rw'igifaransa waba ukoresha ururimi rw'icongereza ugafyonda subscribe, amakuru n'ibiganiro vyacu bikazoja biragushikira ku gihe. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane nagahwane.